Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tus no yog Tooj Yeeb tus, tus no Paj Kub yom, Vam Yeej Vaj los yog Paj Kub Vaj tus na, nyob Puas Xees. Tam sim no ces tus no nrov kawg nkaus li lawm na, nrau zoo thiab khov thiab. Tus no ces yog tus coj mus twv nyiaj los yeej laib los na. Yog kom koj txawj nqa mas tsis txawj tab sis mas nyom nrov los chob pob ntseg chob qe ntseg chob chob no li lawm. Cev zoo tiag tiag li lauj. Cev zoo tshaj plaws li. Yim nyob ib dos na, yim nyob ntawm ib dos, txog pem ntsos na. Nyob Puas Xees na tus nyuj no. Tus no ne sib tham ne, li cas lawm tus no na? Yog yuav 19 los? Ces neeg nyiam ces 20 ces tham haum. 25 yog ib sis kam, yog kam li cas na? Kuv ntsia cov kub ntev los tsis nrau tus no. Nyuj ruam ruam cab txog twg nrau tas. Tus no mas lawv tias nyuj ruam nyuj saib zoo pheej nrov, nyuj ntaus nyuj. Tsis paub twg twg tshav li ntag. Yim hluas tswb nyob kiag txoj hluas tswb ntag los? Saum toj zog lawm. Nyuj xuv ces pom phov xwb. Tab nyuj xuv kiv kiv lawm tsam tus no ntog xwb os. Tab sis nws tsis kam twv los nyuj xuv twb poob thaj nws tsis twv nws yuav tus tshiab los twv xwb. Tas lawm tus no. Yeej yuav muag thiab tab sis tham nqis hau ces lawv yeej muag lawv yeej tuaj muab 25 lawm tab sis nws tsis tau kam muag no na nws hais na. Sab xis no npaug zog xwb.